Joto no joto rangsakni mare kising songno sari kaham tai joto sini khapangni rangsakni tiprasa takuk bukuk songno khane hamjakma tai chobani chibai tini blaike kha dukhu nangma bai haino hai Facebook live norokni thanima phaikya koyekta kokthai rokno response runani bagai tai je statement rezaka aborokno kisa response runa bagai no haino hai nongni buskangwa ang paisa live ma phaikya haisi tini just thasingo kaisang video nugi blaike wanaka tai khakham ka haise Honorable Chief Minister ni kaisa statement nukha a jagao bo sanani chaito kha je tangai norok অর্থাৎ যে তিপ্রাসার রোমান স্ক্রিপ্ট নতুই আছে খাসিক লাইতং রোমান স্ক্রিপ্ট নতুই চিরি খকলাইতং রোমান স্ক্রিপ্ট নতুই দিমান খাইতং দেবনাগরি স্ক্রিপ্ট নতুই নরক টাঙাই মুসুং জায়গা বা বাংলা স্ক্রিপ্ট নতুই টাঙাই নরক আছে মুসুং জায়গা বিনি স্টেটমেন্ট নি যে মিনিং তাই বব সানা নাইখা রোমান স্ক্রিপ্ট ন যে অবংখা ইংলিশ ল্যাঙ্গুয়েজ ফরেন ল্যাঙ্গুয়েজ অবহাই স্ক্রিপ্ট ন খ্লায়াকারে দেবনাগরি স্ক্রিপ্ট খাইনানি বাগৈ বসাকা যেহেতু হিন্দি কক সাইতং जों দেবনাগরি স্ক্রিপ্ট ন जों খ্লাইথাই তিনি হাইনো হাই আং অনারেবল চিফ মিনিস্টার্স ন তিনি সানানি মুসুং হাইসি There are altogether almost more than 30 tribes 3-star tribe ni saipano BC Northeastern region India wo Roman script by Cox Hawaii Tongo. Boni basano Roman script by Sei Tongo. Aboni ka kuno problem kri. Nang sanan thangang ka Meghalaya wo. Khasi Hills o, Jaintia Hills o, Roman script by Sijaki Tongo boni language no tui. Mizoram o sini Mizoro, Lusai ro. Borobo Roman script use khayo. Bongni language no sinani bagay. Nagaland NDPP by BJP government chalogoi tong haise alliance so. Aro Roman script ni kunu proti mane Roman script no badar mane kunu nukjagya. Aro angami sanai bosongrok nini sumi sanai bosongrok nini lotha sanai bosongrok nini tangkhul sanai bosongrok borok boto Roman script by seitongo. Manipur ni kok sajawka nini kuki rok nini paite rok nini thadaw rok borok boto Roman script by kok saitongo nini Assam ni kok sana thangai nini Karbi rok Dimasa rok Bodu rok borok boto Roman script by saitongo Assam ni kok saitongo Arunachal Pradesh o thanga angka haino hai arabo adi borok Roman script by saiyo nini Galu borok Roman script by saiyo Apatani borok Roman script by saiyo Why only in Tripura haisi Asamoto BJP government no chalogoi tong alliance so NDA ni alliance government Arunachal Pradesh o neda ro borok boto alliance ni chalogoi tong aro to Roman script ni kuno badda kri nini Nagaland no NDPP by BJP government chalogoi tong aro Roman script ni kuno badda kri Manipur agi BJP alliance government chalogoi tong aro Roman script ni kuno badda kri Meghalaya State o NPP National People Party by BJP Alliance government chalok tongo khasitai Jaintia stock bor Roman script ni kono problem kri Then why only in Tripura Tini sing barbar sai tongo 1971 o je tini Bangladesh katal desh khlaijak mani pishone tamo Urdu language no forcefully impose khlaijak kha Bangla sanai borok ni saka wo Last digi basa andolon borok khlaikya mukti judo andolon khlaikya fole Pakistan je tongmani dui tukrang bak ngai tini Bangladesh kaisangkha Pakistan kaisangkha boron chini starting kha basani theke tini ei basani bagde duita bak tini desh amar pojonto nuguito problem tamo Singki kebani rights no segnani thangi tong India kaisa diverse country diversity hinjago India wo nini oro binno bororok
প্রায় 200 প্লাস জাতি রক ও জায়গাও তঙই তং হাইছে জানি জানি সিনেমুং বাক্সা বা তামিল বাক্সা পাঞ্জাব বাক্সা গুজরাটি বাক্সা বিহারি হ্যাঁ বাক্সা অরুণাচলি বাক্সা মারাঠি হ্যাঁ বাক্সা তেলেগু আবার হাইকে বাংমা বড় রক জানি জানি সিনেমুং বাই সিনেজাগি দং ও ডাইভার্স কাউন্ট্রি ও তাङै आसो forcefully impose खायनो नायखा कायसे जातिनि साकाव सिनि सेंटिमेंट ताङो बुजिनो नाया अंखा हा कि बांग्ला स्क्रिप्ट बाय सिनि भाषा नो सिनि लैंग्वेज नो pronunciation जे उच्चारण तंमानि accurate के खायदमान मानिया then why you are imposing forcefully to the Devanagari script why you want to impose forcefully to Bangla script Bangla script by kiseng keteng tui musa abrong kiseng sejaman seimania maneno seng compromise ma khaisinai compromise khaike maneno sini basano seng tai next 10-20 years so khaino je bini asol uchcharon kamawi pogoi thangsene basani kuno ekta existence tongla khaisi sini ki honorable mukhyamantri obata nai tini boss hanani chaitokha bo institution obo demand sanjagi tongne tar mane directly Christians no indirectly Christian no target khaikena ble ki Nagaland okok saide mano ki Meghalaya okok saide mano ki Manipur okok saide mano Arunachal Pradesh ki okok saide mano Assam ki okok da sai mano why only in Tripura and taiwa chorjo now haise taiwa chorjo now যে বড় নিজিনি দফ হানো কাঙ্কা ব্রয়লার তক কাইকে জি খাগৈ শিবনানি হিনি সাও বলের বয়লের খুকতে কে খুবই শিবনানি হিনি সাও এই বড় রক তিনি চুপ অনারেবল সিএম কক সামানি পরে তিনি চুপ একটা কক সারা গিয়ে হাইছে ওয়াই রোমান স্ক্রিপ্ট কি শুধু তিপ্রা মথানি যে সাপোর্টার্স রক সীমিত সেই নাই ওয়াই দে আর সাইলেন্ট টুডে তিনি অনারেবল ফর্মার এমপি বারবার সাবো মহারাষ্ট্রনি উপর আটাক খাইও মহারাষ্ট্রনি ফ্যামিলিনি উপর আটাক খাইও তিনি নিজেনি আমানি কক কক বরকনি এগেইনস্ট সাবই দङ অনারেবল চিফ মিনিস্টার হ্যাঁ বাসানো টোটালি ইম্পোজ খাইনে নাই দङ ফোর্সফুলি ওয়াই দে আর সাইলেন্ট তাঙি বরক সাইলেন্ট হাইছে তিনি অনারেবল জেনারেল সেক্রেটারি অফ দ্য স্টেট Often I used to hear sabka sat sabka bikas. The Prime Minister also often says sabka sat sabka bikas. Is this the mantra of sabka sat sabka bikas? We are not having our options. We can't adopt the script that we wish to. Is this the mantra of sabka sat sabka bikas? When other state citizens are having the rights to choose whatever script they wish to. Why only for Tiprasa it is not? Why only for Tiprasa they are trying to impose forcefully? Tini sengmung paike haisi. Greater Tiprale ni kok sakange sunu kebengo. Statehood ni kok sakange sunu kebengo. Additional strength and kainen hinge sunu kebengo. Roman script ni kok sakange sunu kebengo. 125th Amendment Bill ni kok sakit sunu kebengo. Land rights ni kok sakangge sunu kebengo. Political rights ni kok sakangge sunu kebengo. What? Then tamono ronan musungba. Huh? Every jaga se kebeng tongble. Land rights tini edition yago kre. Hani busani thani land rights kre tini. Nini jaga 100 বছর tongmani 200 বছর tongmani nini dadu nini great grandfather sok tong phaimani jaga no tini sabo decide khai DM decide khaisi nai ab ki nini da nini ya সরকার decide khaisi nai but I hani busa I hani o hani je tongui tangnai om thai klaine borok khai to decide khaisi malia sinia ko power sire jagya othoso BJP, Congress, CPM ni chiri khoklai tong tong sung land rights ni kai ekta kok phana saiman ya haisi sudo tiprasa broiler to khaike khugna pu okok to saiman ya tini land rights ni suno ruza ke haise roman script ni tini open
different stage o tini kok sai tong Roman script no tang khasi gai tong ne are je kuno ang thasingo saka tini Meghalaya o tini khasi hill jainte hill Roman script sai tong NPP by BJP government share o chalagui tong tong haise govern khai tong they can write Roman script bongni language no Mizoram nini mizu nini lusai ro Roman script by sei tongmano haise bongni basano tini Nagaland no tam tong angami borok bongni basano sinyani bagi Roman script use kayo sumi bongni basano sinyani bagi Roman script use kayo lotha bong basano sinyani bagi Roman script use kayo tangkhul borok Roman script use kayo bong basano sinyani bagi Manipur bong nang nai diba kuki tongo paiti tongo thadau tongo borok Roman script use kayo tongo bongni basano sinyani bagi nini asamo nai di Karbi nini Dimasa nini Bodu Roman script use kayo tongo bong basano sinyani Arunachal Pradesh tam neda government chalagui tong BJP government Assam chalagui tong ha aroboto adi borok Roman script sitong galu borok Roman script sitong apatani borok Roman script sitong waisi tini if Arunachal Pradesh is governed by the BJP yet many tribal languages there are written in Roman script without any problem in Assam is governed by the BJP yet many tribal languages there are written in Roman script without any problem. Even in the case of Meghalaya, is also governed by the NPP and BJP government. Yet many tribal languages there are written in the Roman script without any problem. Even in Nagaland, NDPP and BJP are governing the state government. Yet many tribal languages there also written in Roman script without any problem. I want to ask the questions to the Honorable Chief Ministers. Why only in Tripura there is problem? Tai ang sengnani musung haise sini jonojati khlai kotor bason ri tongnai rokno. Tini overhigh statement rizangmani pore poda norok Tripura sani side do kok saya karei. Tripura sani next generations no banchiria karei. Still you will choose just for your positions. Nung sacrifice khainai. Nung compromise khainai. Tamo no jawab renai norok nongni nukhung no. Tamo jawab renai nongni besabati rok na haisi. Tamo jawab renai norok nongni next generations no. When we require the most, today you are silent. Just because you love your position, you fear that your positions will be lost. That's why you kept silent today. But my dear ministers, my dear General Secretary, my dear former MP, and some other great leaders from BJP who call themselves tribal leaders, if you keep silence today, the next generations of our people, kumanai haisi, the next generations of our people, tini sung sini right step sekjang haisi. একটা রাইটস নি বাকি নর কক সানানি ননি শক্তি করে একটা রাইটস নি বাকি কক সানানি বাকি নর হিম্মত করে হাইছে ল্যান্ড রাইটস নীতি কক সানানি বাকি নর হিম্মত করে পারাও থাঙি নর টাম ন স্পিচ রে অমুক রনাই রাং রনাই দিস রনাই দ্যাট রনাই বাট ল্যান্ড রাইটস করে কে নেক্সট জেনারেশনস কি নর থাঙি দে মানো তিনি 10,492 স্কয়ার কিলোমিটার স্টেট 40 लाख निसाई बेसी पॉपुलेशन सिंगी तोंखा दे बाय दे सिनी जतो लैंड राइट्स टॉक सेक्जागी तोंगी तोंखाइसी रिजर्व जे महाराजा खाइक्लांगमानी महाराजा वीर विक्रम किशोर माणिक्य सिनी हिज हाइनेस महाराज खाइक्लांगमानी तिनी दि रिजर्व खाइजागी तोंखाइसी फॉरेस्ट लैंड्स नामजागी सिनी राइट्स सेक्जागी तोंखाइसी yet you keep silent always just because you fear that you will lose your position tangai sini job to right tini kare haisi tangai why you kept silent 1953 to 1957 I keep on repeating this word haisi a time bo almost 5 lakhs refugee no Govind Ballabh the former home ministers of India borok no tlang nani bagi kok samani that time also siniti prasarok no influence khayai basa wai tini
Bidesi rokno hama baknai ni sane tini naragi shibka. Abo ki mistake yare history tini muitumano haisi Jallianwala Bagh 1919 no. Indian rock Ingres rock ni yakung slagai. Sini Indian rock no kogui bathar ka haisi. Sabo first shoot khai Indian rock. Sabo no khai Indian no kogo haisi. 30 January 1948. Sini father of the nations Mohandas Karamchand Gandhi no sabo shoot khai Indian. Sabo Nathuram Vinaya Godse shoot khai tini bathar kaisi. Tini tiprasani rights no sabo ka suitong. Bunyi borok to ka suno. Tai borok no taibu phanri tongo. Sini aze neta hanjak nai ro. Borok no taibu phanri tongo. Sini leaders hanjak nai ro. Because seat borok nango. Borok positions nango. Bongni boss no impress khlainya bagai. Tiprasarok ni generation no tani bathar shibdi haisi. Abo sibli intention tini. Hazar borok ni sentiment, lakh borok ni. 99% of our people are demanding for Roman script. Yet, someone from some communities, just because he sits in the top positions, trying to impose other script that we don't wish to adopt. Why is it so? Tangai. Tini TSF rock obunuti andolon khaitongo. Boroki boni TSF ni students rock ni bagi simida. They fight for every people, every citizens of our Tiprasa haisi. Tipramothani wings nini TISF, YTF, Tipramotha and TWF. They are fighting for the Roman script. Is this for ourselves? No. This is for the generations of our people. But the one who always give big speeches in the big stages, so-called Janajati leaders, they keep always silent, I say. Tangai? Norok, Sini Tiprasano, greater Tipra land, Sanmani, Prosno Kaimano. Sini Tiprasano, land right, Sanmani, Prosno Kaimano. Norok, Sini Tiprasano, no political right, Sanmani, Prosno Kaimano. Tripartite Accord Sanmani sign kaimani prosno kaimano. Kintu Roman script ni bagai sini honorable CM Kok samani respected CM Kok samani nor prosno khaire gya. Land rights no kasi tomani nor prosno khaire gya. Political rights no kasi tomani nor prosno khaire gya. 125th Amendment Bill tabubo implementing ke abono nor prosno khaire gya. Tripartite Accord tabubo implementing nor prosno khaire gya. Norok ni himmat, norok ni fan, sulit Tiprasano prosno khaina ni da. Ha? Sakangkai chaze gya? Rang ni dapot funugui para wa habai rang renai wag renai tok renai abu bai the nation muthangzang nai. Dofam muthangzang nai abu bai. Ha? Tini thousands and thousands students Roman script by mas ni fail nani bai dongui tongo. Who are the responsible for their future? Bong future ni sab responsibility na nai. Tini okok sakang James Deborma ugrobad kok sao James Deborma tini utte jona khai speech ru ni sajau nai haise. But abu kobu yada is not that true. Wake up, my dear Tiprasa, wake up. We are not here to take away the rights of other community, but we are here to demand our rights. We are here to demand our futures. And these rights no one should take away from us. And if it is so, then I say here, if it is so, then in the days to come, we will come up with the most sung intensify kai sung obonoti uttejana kai andolon khaina ni nangnai haisi. Obu kunu political party ni demand ya. The Roman script is a sentiment of our people. Roman script is a sentiment of every single Tiprasa, I say. Land rights is a sentiment of every single Tiprasa, I say.
It is not the demand of the Pramotha political party. Tini ma sao haise. Tini silent. Silent. How many of your leaders spoke against the statement of our honorable CM? Sini Riang Bro Rokno, Bangladesh ni saka. Ekta BJP ni leaders kok saragya. Why? Ekta BJP ni leaders kok saragya. Why? IPF tino porjonto ugrobadi party ni kable. Huh? Ekta BJP leaders kok saragya. But the moment Maharaj land rights ni bai kok saka, no, it is not possible. Bor phaine. The moment Maharaj talks about Roman script, no, borok phaine. The moment Maharaj talks about Greater Tripura land, no, borok phaine. Why? Noroki Tiprasani leaders, Tiprasani rights no kasuna bagi dangito. Huh? Noroki Tiprasani leaders, Tiprasani next generation of Sokorman bagi de norok salary naitong. Am bagi de norok poda suktong haisi. Tini sungnani bata. Dukkunang haise blaike dukkunang. 99% ni sentiment. Tini basa wish hawo. Tanginor Roman script san ne. I don't think it is fair. My dear Honorable Chief Minister, I don't think so. Your statement is fair enough to our people. You didn't understand the feelings, you didn't understand the sentiment, you didn't understand the emotions that we are connected with Roman script. The pronunciations of our language is accurate with the Roman script. Don't try to impose forcefully on us against our will. And we have seen when the Urdu language was imposed forcefully in East Pakistan against those people whose mother tongue was Bengali. At last what happened? It ultimately led to the creations of new country Bangladesh. The history once again clearly teaches us the lessons. Do not impose any language. Do not impose any script on people against their will. Otherwise, like Bangladesh, again, here in Tripura also the Greater Tripura land will be created very soon. I'm saying this word again and again. Yes, will be bound. If in Mizoram, Mizo people can write Roman script, if in Meghalaya, Khasis and Giantess people can write Roman script, if in Nagaland, Angami, Sumi, Lotha, Tangkhul can write Roman script, if in Manipur, Kuki, Paite, Thadao can write Roman script, if in Assam, Karbi, Dimasa, Bodo can write Roman script, if in Arunachal Pradesh, Adi, Galo, Apatani can write Roman script, why only Tiprasa can't write Roman script? Why only Tiprasas are being taken their rights? I think the high time came for every Tiprasa to understand who are opposing our rights. Tini clearly sananang yahaisi. Tripartite accord leri tongmani singno sini Maharashtra sini Tipramotha ni leaders okno dusru blame ru norok tini nukhana sabka suitong. Land rights nuti sin tripartite accord sign claimani tini lermani bagi singno dusiru norok nukhana sabka suitong. Political rights no norok nukhana sabka suitong. Edisini funding direct funding nano sabka suitong norok nukhana. Tini budanor no tebu clearly kaise ka sananang no. And saimant tinyo azagaw asugui kabagay tongo. Saimant tinyo asugui kabagay tongo. Post position ni bagay haisi. Next generation rongnor no prosno kanyay. 1953 by 1957 no Jeffro Ungfro Bangladeshi rokno Bidesi rokno hamabak na hinarak mani. Tinini 2025 sing high youth rock questions kaitong boroni mistake no. Tini say BJPO asuk tongnai khoroksa janojati neta rokno busung prosno khaine next generations rock. When His Highness Maharaj along with the team of TSF and TISF fought
for the rights of Roman script. Why you people were silent at that time? The next generations will come and ask these very questions to you guys, I say. That time I know that you will have no words to speak. You will be speechless that time, I say. Tino o prashno sugjana I say. Ang tay besi kok sanan mo sungliya. Norok jotto no saimano. Ang koinai. Norok tabuk jotto no dud ka dud, pani ka pani ingka. Norok clear ka nukka. Sabo sini land rights no ka suitong. Sabo sini Roman script no ka suitong. Sabo sini political rights no ka suitong. Sabo sini tripartite accord no ka suitong. Sabo sini greater Tipraland demand no ka suitong. Sabo sini jotto rights no ka suitong. You all have sins now. And I don't have any other words to make you guys clear. You have already understood who are all that stopping to get our rights, I say. And borok no sabo logiri tong apo norok saiman ka I say. Tiprasano ka broiler to kai cook nai. And tiprasani dabino ka suthani ka norok borok no logire nai. Prosno sungjang nai I say next generation sok bai. Blai ke hambai, joy tiprasa, joy sini Roman script, joy greater Tipraland, joy land rights, joy political rights I say. Blai no hambai.